Darling, come, come, come. Teemi the award winner, the most popular, ŋuni n-nyɛ Mister Ibu. O daa yiɣisi ni palli na ka bolli ʒinahigu m mini a zaa daa yuli li, amaa di daa bi naai. A ni teeri a ni teei li. Agbogboloshi, ŋun ti la a ba paɣa pini. Mister Ibu mini Agbogboloshi n-daa mirisi bɛ bipuɣimbila n-ti ti alahiʒi kpiringa ni o zaŋ ti o bia Dɔŋ Zi. M ba, m poni Naawuni, man na ʒi m mi bia ŋɔ paɣa tali dahin yini ba, ka ŋun tuui ka o lee mali. Shiri a yi din garila, a ni tooi teegi. M ba, din daa yuŋ ka ti daa sirigi tab maa. Amaa bɛ daa ŋmala ʒi biɛri n-tuɣili o mini o mam ka taali n-ŋmaligi bɛ bipuɣimbila ŋɔ ti Dɔŋ Zi. Oo, ka yin bi yɛli ni kaman a daa bɔrimi ni a chani doli tab ba, ka bɛ mal a gondi ginda. Bɛ nambo shɛli ni niŋ ti a. Hal a di bɔri ma gba, a daa naan lɛbi n second wife. Paɣa paana yɛli ni musulim maŋli n-nyɛ o. Hadiisi shɛŋa o ni daa ŋmaari maa zaa ʒiri. O daa kuli niŋdi li mi ni bɛ nya o nimmaŋtali. O bi chani doli so ŋun mi hadiisi, ŋun mi Kur'aani, amaa ka ŋun chani sɔri pɛto bihi n-ginda m-bi nyari kilaapi yuŋ. Yaa karimli wuhi ba, karimma. Amaa Dɔnzii na kuli bɔrila o paɣa ka taali, di zuɣu o daa tol o yili kpɛrilan bahi tooni ni o lɛbigi ka taali hankali, ka o yili kpɛrilan ŋɔ ti zaya ni ka taali n-ka ka o ka. Dam loorinima, dam foon kara, zaŋ o yi outing, o ni piiga ka chɛ ma bee o na m-bɔri ma? M bi defendir o mi ni kpi o maa, m baŋmi ni bi maŋli n-nyɛ o. Ŋuni? Bia ŋɔ, doo ŋɔ yɛn bo? Mani malila nia ni ka ti ʒini ʒinahigu. Ʒinahigu, m bɔri ni ti ʒinila ʒinahigu. Amaa zuŋɔ, Mister Ibu mini Agbogboloshi dii domi ti kuli alahiʒi kpiringa n-ŋmari o ʒiri diri o buni. Sinii maa ka ti boli ʒinahigu, di tuɣili m-bɔŋɔ, 3 and 4. Ŋun mali gbuna ka biha beni hali ka Naawuni ton ti o bɛ ni yɛli ni six packs la, ŋun malila one big pack. Fuck that shit, like that shit. Di zuɣu nyaɣisim, yɛmbahinga ni laribalibu noli m-be sinii ŋɔ ni. Ha nyini ya so kana yi wa so chile flash Ka a a a bu ba bu. Ka ye te ba wo nim biri ya. Ka ni ni nyawla. Sa wo yi. Maami fido shaa zaŋ suɣili o nima hali di ʒiya ni a yili yila ni ŋun tom yi yili maa. Yuri kam na ti baŋ ma, ka n gba baŋ a dunia. Ti zaa baŋmi tab hala andunia ŋɔ puuni. Ho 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 ho. A nyɛla a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, amaa di zaɣ bɔbili maa bela Ibu shitɔɣu maa ni, Sankpaɣila Station, Go Transport la ni be luɣ shɛli maa. A ni nya sinii ŋɔ zaɣ bɔbili ni ti kɔhi sinii maa ka ti boli ʒinahigu 3 and 4.